Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express. Aji laga khobor enika janai di ase. Nagaland Governor pra aji NDPP laga Dr. Chumben Murry ke aru bi Nagaland Chief Minister laga advisor hobole appoint kuri dishe. Etu pra tai ke Cabinet Minister laga status te thali dishe. Etu development ahi ase 2 hafta nishina age de tai Lok Sabha election de state laga ekta seat thaka do Congress laga S Supongmeren Jamir logote harai dia piche. Murry etu sal March te Chief Minister laga advisor post pra resign kurishe Lok Sabha election te contest kuribole nimite. Janai dibo, Murry laga political career do 2007 te shuru hoishe, ketia tai 11th Nagaland Legislative Assembly 2008 election te NCP ticket pra khili kena jitishe. Tai etu time te Nagaland laga Agriculture Minister appoint hoishe, aru 2013 te bi tai NPF ticket pra assembly election khilishe, kintu jitibole paria nai. 2018 te aru bi NPF ticket pra khili kena itia jitia piche te 2022 te tai NDPP join kuri loishe aru Department of Law and Justice laga advisor appoint hoishe. Ja sal laga assembly election te tai contest kuria nai, kintu Nagaland Chief Minister laga advisor appoint hoishe. Online scam laga aru bi alag ekta incident te manu ekjon pra jeans duita order kuria homoi pants letera kunuba deliver hua paishe. Hornbill TV pra victim ke kotha kurishe, kunba claim kurishe ki tai Facebook laga site Amazon Shipping koi kena thaka ekta pra jeans duita order kuria tu delivery ahia homoi jeans tu letera thakishe koishe. Tai pra product return kuribole koshish kurishe, hoilebi site te kun ke bi reach kuribole paria nai koishe. Aibi etu la details sabo. Order, and then one way is that when I order, that was fine. They were asking lots of details, like details and like address and all. So I give everything for COD. And then when I delivered the long pant, that long pant was not what I ordered, but they gave me just a rubbish one. Mane, Letera na? Yeah, yes. Facebook hoile bi etu Amazon na nam tu ki thakishe? Oh, there was a name. At first, it was Amazon, something like that. Okay. Yeah. It was Amazon, something like that. But when I check later on, when I try to check in every kind of, I try to research it, everything. So there were lots of names that it comes out, and then that advertise was showing everywhere. And then when I check out, at first when I was trying to order at the time, there was no like comments or anything. There is fraud or there is scam, something like that. And then when it delivered to me only, after that only I saw everything that there was fraud, there was a scam. To apni kiman pra loishe? I think apni duita pants loishe niki na? Did you try to return the product? Yeah, I tried to contact to the delivery boy, but the delivery boy said that this is not from our product. So we told that it's written Amazon shipping. Then till then also he said that's not our product. What's the name of the agency that delivered the product? It is written Amazon shipping only. Where did you go for returning the product? For returning, I tried to contact Amazon office. I tried to contact by looking that page cover. Yeah. Where the product cover, I try to contact everywhere, try to track them, track their ID, but when I tried it, one is in Delhi, one is Bangalore, but the place was not that clear. Okay. That I tried up. Yeah. June 26 te voting hobole thaka Nagaland laga urban local body election karne Mokokchung laga 47 seats khan te khilibole 89 candidates nomination file kuri kena ase. June 11 last date thakishe. Etu sob majute 31 to maiki candidates ase. Kute taikhan duijon general seat te khilibole ase. Ekta Mokokchung Municipal Council under te Macha Kong pra aro ekta Mangkolemba Town Council Ward 9 pra. 89 candidates majute kintu 13 jon itia pra unopposed jiti loishe. Itia to 76 seats karne khilibole thaka te MMC nimite 35 candidates khilibo. 18 wards te. NDPP pra charta seats te jiti kena ase. Changtongya Town Council te 22 candidates nomination file kuri kena ase, 11 seats karne. NDPP pra duita seat jiti loise yate bi. Tuli Town Council te 12 candidates pra nota seat nimite khili ase. Gute Congress pra tinta seats, NDPP pra duita aro BJP pra ekta seat te jiti loise. Mangkolemba Town Council te 20 candidates pra nota wards te khilibo. Gute ekta independent pra jiti loi kena ase. Voting tu June 26 te hobo, counting June 29 te. Mokokchung te sob milai na 40,273 voters pra 76 ULB candidates khan nimite vote kuribo. Bharatiya Janata Party laga panchta candidates kun khan urban local body election nimite nomination file kuri kena thakishe, tai khan unopposed jiti loishe. Etu candidates khan ase Dimapur Municipal Council laga Ward 5 pra Kuhoi Jimo, Niuland Town Council pra Ward 1 laga Vishali Jimo, aro Ward 9 laga Khakhe Ka Jimomi, aro Wokha Town Council pra Ward 13 laga Nzano Kikon, aro Ward 14 laga Hurkumo Kikon. ULB election laga voting tu June 26 te lobole ase, aro counting tu June 29 te lobole ase. Etia moikhan khan break ekta loina ahibo, apni khan sai thakibi. The sun's out, and it's time to tame that lawn. Sure, there's more than one way to get the job done. But sometimes, there's really no comparison. With all the power, versatility, and accessories you'll ever need, you'll get more done in a day with Polaris. Welcome back. Car rental malik pra June 7 te Velazo Rhakho pra gari Bolero loina bulai jaise koi kena allege kuria opor aji Velazo pra jawab dishe. Velazo koishe tai laga naam bia kuri dia nimite court te jai kena faisla kuribo koishe. Aibi details hobo reporter Adona Lode. Jua hafta car rental owner pra kun Velazo Rhakho laga information dibo, tai ke 10,000 reward dibo koi kena ase. Itu hisab te moi hi 10,000 pabo nisna ase, kile mane moi itia Velazo Rhakho laga information ase. Hoile bi tate ekta kahani, ekta twist hoi kena ase. Kile mane itia itu Velazo Rhakho pra itu car rental owner laga allegation tu tai itu thik nohoi, misa koi ase koi kena itia Velazo Rhakho pra koi kena ase. Itu age te last week itu car rental owner pra ki allegation dise. Velazo Rhakho tu tai laga phone bi na utha hoise koise. Itu car rental kura piche te tai ke bi napai kena itu pulai ja laga ekta allegation dise. Itu laga opor itia Velazo Rhakho logote kotha nakura age te itu car rental owner pra ki koise last week, itu first moikhan hunibo, itu piche te Velazo Rhakho pra reply dia laga moikhan aro hunibo. Tai gari rental loi jaise na, rental loi jai na olop cholai thaki na aru gari nani jaise, phone bi pick nakuri jaise. Tai la location bi tai ke trace kura bi sob hotel khan te buhi thake tai. Tai ke trace kuribole bi napara hoise, gari bi moikhan najane kote ase na. Tai accident kuri dise na, bigai dise na, ki ase etu bi najane. So tai ke, tai la face para tai ke bisara shuru hoise. So bounty bi di na ase, kun bisari na dibo na. 10,000 di dibo koi na, etu sob bi bounty di na ase, FIR bi lodge kuri na ase. To itu ase car rental owner pra itu last week allegation dia laga. Itia Velazo Rhakho pra reply di kena tai duijun mojote itu ekta agreement rakhi kena thaka laga bi koi ase. Itu further details Hornbill TV pra Velazo Rhakho ke kotha kurise. Itia moikhan details kotha kura laga moikhan itia hunibo. Acha, apni car rental lua tu ase na apni pra? Hoi, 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 moi tu ase. Okay. Hoi, ami tu ase, etu karne ami la bitor te, ami la bitor te ki ase, etu khan, tai tu ami chur kuri na loi ja na ki ki hisab te hi koi thaki ase to. Hoi. Etu para ami jun la bitor te agreement khan ase. Acha. Aro ami jun tai, moi tai logote tu kotha kuri thaki ase, kintu tai Inia koi dia para ami ekbar etu la reply na dile ghor manu society khan sob ami hi chor kurise, taike contact na kore. Inika hoi ja para ami na. Okay. Hoi, etu para ami etu la details olop jani kena etu reply dibole mon thaka karne apni ke call kuri ase. Acha, acha. Hoi. So exactly ki kinika hoise apni duijon la majot te? Ami jun la bitor tu ami bosti loi jai kena bhai ekjon bimar thaka para. Acha. Bhai ekjon bimar thaka para bosti loi jabo koina taike kotha korise, tai bi acha to thik ase, bhal para jai kena ahibi koina ami jun thik bhal para kotha koina loi jaise. Okay. Loi ja to ahai time te hi gari Kohima te PWD, middle PWD te gari accident hoi jai kena, gari loi jai kena left side phale wall te mari dise ami. Acha. Olop lagi dise, to lagai di kena ami ahi kena taike kotha kurise. Gari ami enika hoi kena olop tension thaka para gari tu achanak para ahi kena enika gari lagai dise, left phale ena kurina taike ahi kena khobor dise, tai, thik ase, ami gari tu naloi jabo. Apni gari loile bi poisa ami ke di dibi. Koa para ami thik ase, tu bi thik ase, ami ke time dibi. Ami gari laga tu ami try dibo koina na. Acha. Moi jun la bitor te agreement bi thakise. Ami jun bitor te gari laga agreement te ami ekla nohoi, sathi ami jun jaise, jai kena tai la ghor te hi agreement kurise. Acha. Tai la ghor te agreement kurise aro gari tu ami May 5 te accident hoi jaise. Acha. Ena hoina tai ke gari tu accident hoi jaise, ami jun la tu ki kuribo, phone te hi nahoi kena ami ahi kena apni ke kotha kuribo de koina koa tu tai thik ase. Ahi kena ami ke kotha kuribi koina moi jun kotha kurina jai tai la ghor te. Tai la ghor te, manu la ghor te bi nohoi, jai na moi nijor personal tai la ghor te log kuri kena tai ke bhal para kotha kurise. Ami gari tu ami loi jai kena gari enika enika hoina accident hoi kena thakise. Ami apni banai dibi koile bi ami banai dibo. Aro apni gari nalobo koile bi ami time ekta ami ke dise koile gari tu ni ase eku nohoi. Ami etu olop time ami ke dise koile ami etu ki ki hoile bi kurina apni ke dar salo bi ami loi kena apni ke tirai dibo, etu ami ke time olop dibi koina ami taike mangise. Okay. Etu mangi tai thik ase. Apni kiman din bitor te gari tira, dam tu tira paribo koa para ami this month tu time bi date bi kom hoi jai ase, etu karne next month tak ami ke dibi koina, etu June etu mohina laga bi time mangise. Okay. Ena hoina ami jun agreement likha tu last month half payment dibo, this month June etu full payment kuribo koina agreement te likhi kena ase. Acha. Enika howa tu last month te 4 lakh tak dibo koa thaka tu dibo para nai. Aro etu karne tai bia pai kena enika kuri ase na, na ki laga hisab te ase, ami na buje, kintu ami laga hisab te ami tu tai enika eman ta kuribo koa tu ami tu sochi nai, ami jun la bitor te kotha eman kiba kibi alag laga problem bi nai, khali bhal para kotha kuri kena ahi ase. Etu time te hi tai achanak para di kena moi tai chur ase, chur kuri kena gari chur kena loi jaise. Ekbar bi taike contact kura nai koa ase, kintu gari tu tai la gari tu BS6 laga ase. Ajikali gari khan Alto hoile bi, gala gari hoile bi, ki hoile bi, choto moto khan hoile bi, GPS etu khan sob rakhe. Tai la gari te BS6 model etu 2022-21 model laga ase, latest laga ase. Gari tu, gari te GPS bi ase. Okay. Gari tu kute polai ase, ki ase, sob tai dikhi ase. Tate ami tai ke misa koi kena, tai ke jukai kena polabo laga eku chance nai. Etu karne ami tate kobole mon thaka tu, Gari kute bia hoi kena ase, ami jaga bi taike koise. Gari bia hoa laga photo khan bi sob taike di kena ase. Acha. Aro garage te rakhia laga malik khan bi tai te kuri kena thaki ase. Okay. To tai enika jani jani kena kinika ami ke chur ase koi kena ami koi ase, etu tu ami na buji kena ase. Kintu media te ki ki te bi koi thakile bi etu media te para faisla kuribo na paribo, etu karne ami la case ke tu court te hi faisla kuribo koi na ami etu kobole mon thaki ase. Acha, acha. To tai koa hisab te to apni ke contact bi kuribo napara hoise koise, phone bi switch off enika hoina napa hoise, etu koi ase to. Hoi, etu ami tai ke, tai date etu June 6 te net te, Facebook, WhatsApp te tai viral kura piche te ami tai ke phone kuri kena, apni enika nakurile bhal asile, ami bitor te eku bia laga galti enika eku bi bia bi nai, ami jun bhal para kotha kuri ase, apni iman tak nakurile bhal asile koi kena tai ke koise, hoile bi tai kuri dise. Etu khan ami ki kuri dise, kuri dise, etu opor eku nai hoise, etu tu apni laga galti hi ase koi kena tai ki ki koa para ami thik ase koi kena etu olop kotha kurise, etu piche te kotha nakura hoise. To next din te tai enika viral hoi jabo, ami etu piche te kotha kurile bi tai gusa uthi kena mon na punchia laga te thaki jabo, ami tai ke tu contact bi nakuri kena iman din bitor te ami ahi jaise de. Hoi, hoi. Acha, tai tu FIR bi dali na ase koise police station te? Hoi, police station tai FIR khan kuri kena chur laga case te hi, criminal laga te ena kuri kena tai ke lai laga chur kuri kena lukai kena ja laga hisab te hi rakhi kena ase. Ami etu khan tu kitu ki ase court te hi kotha nakurile, etia tu media te etu khan te ki ki te faisla tu kuribo naparibo, court te hi kotha kuribole ami etu khan preparation kura ami olop din tu reply nathaki na ahi ase. Acha, acha. Hoi, hoi. Acha. To apni last month half payment dibo koa tu dibo para nai, to ki hisab te apni jun etia kinika loi jabole ase to? Ami la side phale ase koile, ami dam tu ami kira nai, ami la galti tu ami etu tu jani ase. Kintu ami la dam ta kena kirai kena, kotha na kena kuri kena, gari ami loi na lukai loise, tai ke dikha nai. Enika tu nohoi, sob kotha kuri kena, gari tate bia ase, enika ase koi kena, sob jani thakile bi etu bi ami ke chur ase koi kena, society bitor te manu la age te ami ke sorom khilai kena thaka para ami etu tu etia para faisla kuribo naparibo, etu alag te hi court te hi kotha kuri kena kitu ki ase etu kotha kuribo. Acha, acha, mane to court case kuribo. Hoi, hoi. Jun kotha kuri thakile bi tai chur te hi ami ke la te net te viral kurai bi chur gari chur kurina loi jaise, etu manu ke dikha nai. Dikhise koile tu iman dibo ena kurina tai offer bi manu ke di kena ami ke bisaribo laga tak bi kurise. Etu khan ki laga hisab para kuri ase ami najane, kintu ami jun la bitor te agreement thaki kena time bi khatam hua nai. Enika hoi kena thaka bi tai etu bitor te bi ena kura ami yate para khatam tu kuribo naparibo, ami reply dibole mon thaka tu court te hi kitu ki ase etu kotha kuribo koina. Itya Villazo Rakho pra reply dia laga itya duita story bi moikhan huni loise, aro itya Villazo Rakho tu koi ase ki itu tai duijon la mojote kotha namila laga opor te tai tu court te jaina itu fasla kuribo koi ase. Itya tai jun kinika hoina itu agreement sign kura opor te kinika kotha kuribo, itu tu tai duijon laga mojote aro court laga opor te moikhan itya rakhi dibo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Are with camera person Wang for Hornbill TV. Jagali June 12 te Clean Doyang Mission bhal pra pura kuri loise. Etu mission kuntu June 7 te shuru kurise, Doyang Reservoir te plastic moila khan sapha kuribole nimite initiate kurise. Wokha laga DC Ajit Kumar Ranjan pra koise, etu mission mode pra shuru kurise, kute EAC Sangro pra head kuri thaka task force banaise aru June 8 te officially kam tu shuru kurise. DC janaise waste khan alag alag processing center te loi naja age side pra waste khan alag alag kuri dishe aro ahia din khan te enika moila jama nahobo nimite district administration tu state government logote kotha kuri thakibo koise. Ranjan pra public aro bosti khan ke bi waste management karne resolution ani kena Doyang ke sapha aro sundor rakhibi koise. Etia karne iman ase aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.